Eastern Karbi Anglong College along Karbi Anglong Autonomous Council atum kachilang dun ng jiyak kinang sot. Rong mandu rong isyarat hurpak pen to war kasilam. Birsingki Presbyterian Mondolin Ningkan Troxy Keprap Ho Platinum Jubilee Catalan Mesen Pen Kepachun. Kardom pini prime time birta long pen nilisang pi marvelous rong parpi non arjuik tha birtang ton pen Bukajan subdivision angkang nong nam ka chithangklong Eastern Karbi Anglong College aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kachilang dun nang jia kenang sot lopusi pinang chirok to ara tum pen pachini pon Eastern Karbi Anglong College ke kedamtang Pharuk Sir Kebra Trok sianingkan hanjang lang solong pensi chenglo hala sohud hanjang lang so hawar malom kido pinang ke thekire tumpen bor ipon pen labang so college amahang pathek ponlo kicheng hud bang thom ke ban bak students sa tumpen si pangcheng ponlo lapen hula so hud penta principal Anil Chandra Das aphansi ningka chethe pen tek ponlo laso pen non piniar nian ke bang suri si sosiari so jangatum labang so college along lo charli dulu Piningan ke ningkaning koira trok an labangso college ta arta nang dotang. Isi kemang humimi alamate labangso college non ke arlo lo pinalam joy pen nang klang bong tang. Labangso college non ke Karbi Anglong along lek kido kalidet nang nabi. Ha konane kaprek asam arlo kido college asumsi non pijo pen nang man bom tang. Aprang si Karbi Anglong live kilang nahan kardong pajiro non nili kido ke dak Bukajan subdivision angkang nong nam kachithangklong Eastern Karbi Anglong College adon rialong sidolo pini nali to afan isi ke pachini ponji pulabang so abirta ke jasmet lapuhen lo je Eastern Karbi Anglong College 1997 aningkan hanjang lang so pensi labang so college chenglo haladak pen non adak adim ki bihe ka jok non dak tol balijan mate amrajan putapu ladak anwang ladak sarkar along le pinangan thetan along le do dak chiri phokep ta sosede ji labak solong le long sidak nang kimpen pinian ladak labang so college along students tami chelon jod lo bang suri si ni amoy student dak tulo Kachi pusi Eastern Karbi Anglong College puchadlo lada Karbi atum ko an ma awar sai kilom du nang jia bangke abidet asom Karbi atum ja kong ko an ma ke do nang ji lata abidet lo jongdam sinang non ke laso college along isi hini borengang hoile nang class ta Karbi atum aphan mate STH am hoy aphan ke abi ladak doji OBC STP SC UR MOBC UR lage ke damtang The Hills Times newspaper lo advertisement ki pen amatsi klangda Tapen lason thaprak penanga kisung ke boy loge charli aru soi jangatum kachatong kesia tumpen lam kachi hili lapet college along loge tham duntang atum penanga kisung hunang lo kaso principal panacho asi non pena bangke labangso college upon Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum chipari deng dun thibra chilang dun pame me pulote kana hok thetanji 2020 aningkan The Hills Time newspaper long si advertisement pilo hala dak teng pa hala bang cancel that si non 2023 January an isi sakuria post dak bang pline bang phone la boson post ke klang do sitame hala dak ke jong pon advertisement long nilitum ke thek long ke hala dak OBC lason ST lapson kaprek lapson do tame STH lapuson hala bang ke avedet la si Karbi Anglong along lapuson STH anghoy college along punon school along punon lason kavedet abang ke si manghumimi lasin nilitum Karbi Anglong lipen ki pudun dia ning hangkel hanlo je lapuson koson sinang emalong poma labang ke isi Karbi Anglong Autonomous Council along stami isi education department do
labangso education department atum council long cari em in charge tado alang itu masabo celang cari du nasante mesenji labangso Eastern Karbi Anglong college along penangan alam ki ason lo alam ki pula puda setahin odam de labason nang klang lo ladak alam nang klang bangkel han lo aprang bangke Karbi student atum phan kilang rem ba kilang selet puta labason da chethan hur ba chethan sai labason da dulu Athir ada governing body along anta Karbi atum phanan ke pijo pen katerek club GC kabor ipon kiti Karbi Anglong local program hai huyan ta talon ponji Assam along program holiday hai hui si proirong titi pusi pinangar ni pen kilang cari duna tum pen birtalong tasiki jutsi labangso college Karbi Anglong autonomous council redengsi cibi ponkop kenang bugajan benananteran Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong lakha ke thomchin thong constituency ke parlo rong mandu ingtia rong ka chelenga towar ka hinojok edon ben bang hini lapen tangka pharo hini chirungsi towar chesalampon langdam sinang munira kailong towar taisia kenang sot nailo towar le ave te keso kyunia hut katurat hepik chena la son thak si rong mandu rata barikha be chenga hut kidam ke bang katura parpik a joksi edon pen bang hini ching repeat pen towar ka chesalampon labangso towar main road pen rongada kahilo kilometer hini bagdolang labangso towar puthak abatai ke thiki ding lapen em aphan chuning ridun lapen election nang lepo pulote kichak te kangalam papleng pipe ajoksi rong pen towar chiselam pon nang pok lupta lamhe chapaklang pon towar akisunga bangke tunenganak kadilo aningkan hakoman tipe nili tumdak rong gachukim penta hiduk kisung ke nili tum chitong bomlo bon sutame Sorkar long taka chuning rire puga velo nilitum Sorkar phantai chuning ri bom chuning lak bom long bon sita nang kicak abatai non BJP Sorkar upelo Congress Sorkar upelo nilitum hanang kicak abatai lo non anta nang girabja phanalang litum abelang labangso towar barikha be chenga huta kedam kebang joy kinangji pu mathasi sarpimar oso chibu krongneng tomonar nisita alang litum da towar ka salam dun chiting dun lap anpin labangso rong don trokep do puta nang thandun Nilitum ke rong mas kecil rong si, ani ke thoglo nilitum ke. Barla itu rapi si jadi tadam, ejan tadam, noni kering lesi. edon ben kawanan atangka sinang litum chirung pon niglonte Idonan paru ini nilo nilitum. Garia long anta nilitum rungun erlo. Nilitum dat longun esi. Labangso towar ke mesen ni phan bunang litum phan la election apang nang kicak tekang domo Do gitu lo he sita nak cak nak la pajari lo. kumar lo nang kicak ke Kita bisa dom lo he. Cak ke. nile phan nang ke hai non labangso towar nang salam di pola Dom tu lo. Mungkin nak cak nak mejo. ulugunji pen hemari rong phar Karbi Anglong live Karbi Anglong Presbyterian Church Synod ke parlo nijang Karbi Anglong amri hawar Presbyterian Church birsingkia mondoli ke damtang ningkan pharo kreser kebra thli kebra nar keba ningkan pen pining surihini ra engkoi ra ke thoma ningkan an arna mahir jume thedung pen ajok ningkan throk sikebra pho mate platinum jubilee talon pon long tanglo labangso jubilee ka talon long mondoli apai umpanaya mondoli asar pen chenglok mondoli hemari lapen kethe kedinga tumtame ongdung chitong dunsi alira cham pidu Lason thak si Karbi Anglong Synod moderator Reverend Kelvin Teron Penchenglong Executive Secretary Lapen Prek Jam Longria Pastor Reverend Brensley Timong Reverend Dubious Amsi Reverend Raystarde Rampil Reverend Arjun Thangcho Reverend Albert Teron Lapen ki kaprek mondoli pen kewang mondoli asaratum ongdung chitong dunsi alira cham pidunsi platinum jubilee ajaimek misen pen pichun longlo ulukunji pen hemari rong phar Karbi Anglong live Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan nili kiso
Prai ni kan people tengah lo kisah memang kita son halo jadi pung isu pung sorot puming mang pukarti apa make kecorot son do kisu diabetes kisu mungkin arkep lo doai dah culo hadita kisu celang 60 di Mapura celang 60 di Kuta celang 60 gedongka ge farmasi tu ge doai tu ge nesi nam jelo entah nona mangela so doai cu dia penge asap cia do ni bantal yang celo ciklu yon dulu itu Klardak pen kachini jiapan troxy 5 hini trok pho 5 troxy nerkapalong humri ignon North Korea tumja kong chapaklang pen kether ke hapon along kacharai kom dunjia phanpura South Korea la pen ari sanghwa der tum an chilang pet pen regular anti submarine warfare military drills ke paman ponjia phan cheparai ponlo labangso ka cheparai athi pi ke deng ponang kok lake North Korea tum phan nuclear arisim ka slambo majok pirthe adang along tower ing hapon edlo Lapuan towar kang hapon era phita ang thin ka chapathe pen piniarni non pon ta nuclear la pen missile program ajaimek deng pon bom lang labang so ajok sai jok je South Korea la pen ari sangho United States la pen Japan atum cheparai si regular military drills ajaimek deng pon ta prang South Korea United States la pen Japan ade atum regular missile defense la pen anti submarine warfare exercise ajaimek Deng pon rapet popusi South Korea Defense Ministry a hin pen pangdak ponlo. La solong military drills maritime interdiction operations an kebakam pon la pen North Korea pen nuclear la pen missile ke ab abirtas da me tong sikot pen det ke thomang bong panglen pon pe pin pen pachichoi pon phijia phan lamdon do ponlo. Det kit home pen defense ministry asai kamatum Washington along mai do ponlo labang so mai pen North Korea tum kedam tanga chikloang bong penang an ballistic missile ke abasad lang tapa do puthak pinrem ponlo lage North Korea tum United Nations Security Council along aron karkan binong loputa jongpon halapur North Korea tum sitame nona kimi solid fuel intercontinental ballistic missile ke abasad lang en ponlo labang so missile pen isi kali hini kali ongdunga missile e phongwet pen United States a hem tikup along an ke paklo dam jia jak kong do pusi pachini pon non he jong ke dam tang aroi jang mi poni phai cricket homar ni sitame Japan along Hokkaido Island along sitame honthe me intercontinental ballistic missile sitame North Korea hin pen paklo ponlo labang so jok United Nations Security Council a hin pen tong sikot mai phapona koklo pusi Japan National Broadcaster hin pen birta pachatak ponlo World Desk Report Karbiang Long Live Delhi Chief Minister upon Central Bureau of Investigation hin pen lamthe karju ponji upon show cause notice ke pale Bhom Kurwarni CBI to Matengno Chiklang Dampo. Labang Soputak Jang Miponi Pai Crepe Horni, a Mitanga Hemalong Piranke Mai Papon. Mai ke Papona Hood, Jongsi BJP atumle CBI upon Nankapanep Toy Pulotante, Kosonsi CBI tum Lamtoy Kepano Hypopusi, Ningjipon. Labang so Piranke Mai Kepadopona Hood, Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal Hinpen, Central Bureau of Investigation Lapen, Enforcement Directorate atum pahan, Aam Aadmi Party asongja tumaphan, Kapikloji aphan, Kabor Iponalong, Phakhi Lapen, Akoi Kidoa Rada tumaphan, Adukang Hoi Pen Loksi, Lamthe, KN Pon Lapen, Ajhaga documents along Redux Dame Kapachipi Pon, Bor Ieret Pusi Lamthe Arbok Pon. Athe ke chopang lim buke na homta ang hek avidet apotsi brada tumaphan adukang hoi pensi statement ke enpon puta ningji pontru labang solam kiklang lake central agency hinpen Delhi liquor police atuk ke chopang lim aputha lamthe karju ponji aphan show cause notice ke pale pondet pen bhomkor ni por phai craze ya porsi Aam Aadmi Party asong japu Kejriwal aphan lamklar kachipi ponji aphan phapon Labang so Pirangke Mai long Kejriwal hin pen kaninje pon ke Jongsi Arvind Kejriwal si ke chopang lim pulotangte labang so appeared he long ke madu abang puta aningkang thir at abang avelo pusi Prime Minister Narendra Modi aphan pachimi pon Lapen labang so excise probe Central Agency pen ke pado pon
laki ajat takali laki Aam Aadmi Party a government aphan ajak pong ki pabob lapen ki paklo bidian chot kita han pon. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Kani pini prime time birta bangke lapon si kang ton iglo domi thak me kardom.